Sandal anggo. Tiang kan ngaba sandal mai. Dija laku kak, kak, nek leh saput né marot. Ampun ke jaba. Dangin ini karpet usan, nah, ibu pang mara teka pergina mara kena karpet. Nggih dadi sing kéngkén, Bu. Ibu ditu mémon, tiang mémon masih di. Om Swastiastu. Islam napi Bali niki samian nggih? Om Swastiastu. Oh, bisa TikTok gitu ya? Ajarin kakak ya. Ih, pintar kali TikTokannya. Eh, foto dulu. Adi polos gini, sirem lah apa? Udah sekolah? Udah. Kelas berapa? TK. TK? TK nol besar apa nol kecil? Sekolah. TK besar apa TK kecil? Iya. Iya. Joget dulu sini. Joget, nah, nari dulu. Nari dulu. Gimana? Saya masih. Ujang jadi pelebon. Cocok. Bo, jenang busan apa melinggih né Ujang malu menang bagiannya sawo. Kalau bangké pesulat nih. Oh, tukang ceng-ceng kamu itu ya jahat sekali ya, kejengit pangsang sana ya. Tukang tuh paling kejengat-kejengit tuh. Aja swastiastu, Bapak, becikan tuh ngenas lanyoné. Ampun, ningkang, Pak. Jangan salahkan mata memandang, salahkan objek yang merangsang. Swastiastu, aduh. Yang pakai kumis. Yang pakai jenggot. Hati-hati makan semangka, hujan gerimis di ujung pandang. Apa dong, Kok? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Oh. Di samping merangsang, kawan. Oke. Mentimun dipakai tumis, ada gula, ada semangka. Apa dong? Dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Tapi ada jeleknya, Rai. Oke, jeleknya. Canang ganteng meraka mangis pengonangan ngisi yuyu. Apa? Mula seken barang beliné kenceng cara linggis kudan goyang suba layu. Kénten ya, Jakti. Jakti kénten. Dan, kénten ni banding yang udah apa cara ngadu? Dan. Anda jenang ini ujang ini tuh cara wong samar ni nomor punya. Pantas bunyi senadi gedé bolon ini itu buang ya. Aja panaknya seremak ni melano. Jadi tuh nya usaha dan ini. Kan kéné, kan jomblo dini kan alih sih gitu. Kalau ngaturang kéné ke griya ni. Kalau akhirnya kalau merabian ke griya ni kan nomor 4 ni. Paling ketut ni. Ini nganté ke griya ni di jero. Jero apa? Jero ketut. Sing pikul tuh. Aja, nencang ayo kono payung merabian main ke griya. Tuh ini bagus mantra kan nyuan sama jenang ni ya. Ané cén nih ada bagus mantra. Ya, itu tuh ada bagus sastra kan bisa ngajak ukur ternyata. Ada ke saja ini sekarang di tuh. Tawang di katsu nih kalau mana ngebon lima kali aku. Ngebon? Ya, nak ada nasi jinggo. about a 10. I should fuck her in a Benz.